Yes, hello students, how are you? Yes, students, today we are going to start a new unit of physical chemistry, and that is the solid state. It is most interesting unit, solid state. तो देखिए solid state में जाने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि what are solids. So as we know, solids क्या होते हैं? कि the form of matter which possess rigidity and hence possess a definite shape and definite volume, they are called as solids. Now question comes, why certain substances exist into the form of solids? Why certain substances exist into the form of solids? So I think you know very well whether a substance will exist in solid state, liquid state or in gaseous state. That is decided by the magnitude of first intermolecular force of attraction and second thermal energy. What will be physical state of a substance? That is decided by the intermolecular force of attraction and thermal energy. So you must know what is the thermal energy. तो देखिए thermal energy क्या होती है कि energy possessed by a substance due to temperature, that is called as thermal energy. Now suppose if in a substance intermolecular force of attraction are strong, they will bring the constituents more closer, and thermal energy is low, then constituents particles they will also be closer. That is why such substances they will exist into solid state. So suppose in a substance intermolecular force of attraction are stronger and thermal energy is less, then such substances they will exist into solid state. And keep in mind, this happens mostly at the low temperature. These conditions are achieved at the low temperature. That is why most of the solids they are found at the lower temperature. Now question comes, what are the characteristics of solids? So as you know, solids they possess rigidity. In case of solids they possess high density, they possess definite shape, they possess definite volume, they also possess higher value of melting point. जैसे मान लीजिए हम क्रिस्टलाइन सॉलिड लेते हैं, अभी हम डिस्कस करेंगे, तो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स के अंदर मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, कंपैरेटिवली हाई होते हैं. So that was about solids. Now question comes, how solids are classified? What is the classification of solids? So keep in mind, first we will discuss classification of solids based on the arrangement of their constituent particles. Depending upon the arrangement of constituent particles, solids may be classified into different categories. For example, depending upon the arrangement of constituent particles, solids are classified as 1. Crystalline solid. For example, all the solid elements, all the solid compounds, they come into the category of crystalline solids. Second, it comes amorphous solids. For example, glass, polymers of high molecular mass, plastics, rubber, they comes into the category of amorphous solids. And third one are the polycrystalline solids. For example, aluminium है, steel है, ये सभी किसके एग्जांपल होते हैं, polycrystalline solid. So keep in mind, depending upon the arrangement of constituent particles, whether arrangement of constituent particles is regular, that is irregular, solids are divided into 3 categories: crystalline solids, amorphous solids, और एक इसके अंदर modification होता है, कौन सा होता है, polycrystalline solids होते हैं. So now we will discuss about these solids in detail. तो सबसे पहले मैं ले रहा हूं कि what is the basic difference between crystalline and amorphous solids. The point of differences between crystalline and amorphous solids. Differences between crystalline and amorphous solids. What are the point of differences between crystalline and amorphous solids? So keep in mind, first point of difference is regarding the arrangement of constituent particles. Arrangement of constituents. So regarding arrangement of constituents, what is the difference between crystalline and amorphous solids? So suppose you are given a crystalline solid.
Then keep in mind, in case of crystalline solid, constituent particles are arranged in a regular manner in three-dimensional space. So simply I can say, in case of crystalline solids, they possess regular arrangement of their constituent particles in 3D space. So they possess regular arrangement of constituents in 3D space. And also keep in mind, they possess with long range and short range order of arrangement. Short range order of arrangement. The two type of arrangements are found. One is the long range order of arrangement, and second one is short range order of arrangement. So keep in mind, in case of crystalline solids, they have regular arrangement of their constituent particles in 3D space, and they possess long range order of arrangement as well as short range order of arrangement. But on the other hand, if amorphous solids are taken, then keep in mind, in case of amorphous solids, they possess regular arrangement of the constituent particles only in small regions, or simply I can say they possess irregular arrangement of the constituent particles, and in this arrangement they will possess only short range order of arrangement. So it means they possess irregular arrangement of constituents with short range order. They have irregular arrangement of the constituent particles and they possess only short range order of arrangement. Now you must know what do you mean by long range order of arrangement and what do you mean by short range order of arrangement. तो देखिए लॉन्ग रेंज का मीनिंग क्या होता है कि सपोज यार गिवन है क्रिस्टलाइन सॉलिड, ये मान लीजिए कोई भी क्रिस्टलाइन सॉलिड यहां पर ले लो, these are the constituent particles of this solid. Suppose this one is a crystalline solid and this one is the arrangement of its constituent particles. अब देखिए क्या होता है, पहले देखिए लॉन्ग रेंज का मतलब क्या होता है कि as we know in case of crystalline solids they have regular arrangement of their constituent particles. इसका मतलब throughout the crystal arrangement of constituent particles that will be same. So by knowing arrangement of constituent particles in one region, I can determine what will be arrangement of the constituent particles at other site. Means crystalline solid के अंदर एक साइड का अगर मेरे को arrangement पता है, then I can determine what will be the arrangement of constituent particles at the other site. And this one is called as long range order of arrangement. If by knowing arrangement of the constituent particles at one position, if arrangement of the constituent particles at other position can be determined, then it is called as long range order of arrangement. और दूसरा क्या होता है, if arrangement of constituent particles is regular only in the small portion, then that will be called as short range order of arrangement. तो अगर मान लीजिए मेरे पास कोई भी क्रिस्टलाइन सॉलिड है, अब इस क्रिस्टलाइन सॉलिड में अगर मान लीजिए कोई स्मॉल रीजन ले लेता हूं, देन इन दिस स्मॉल रीजन अरेंजमेंट ऑफ कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स दैट विल बी रेगुलर, तो उसको मैं क्या कहूंगा, शॉर्ट रेंज. और एक जगह का अरेंजमेंट अगर मेरे को पता है, देन आई कैन डिटरमाइन व्हाट विल बी द अरेंजमेंट एट अदर साइड, तो उसको मैं क्या कहूंगा, लॉन्ग रेंज. सो इट मींस क्रिस्टलाइन सॉलिड्स दे पोजेस शॉर्ट रेंज ऑर्डर ऑफ अरेंजमेंट एज वेल एज लॉन्ग रेंज ऑर्डर ऑफ अरेंजमेंट. बट एज यू नो इन केस ऑफ अमorphous solids, arrangement of the constituent particles that is irregular, but in small regions or you can see small portions they can have regular arrangement of the constituents. और मैंने आपको बताया था कि अगर मान लीजिए small portions के अंदर arrangement of constituents regular हो तो उसको मैं क्या कहूंगा, short range order of arrangement कहेंगे. तो पहला होता है arrangement of constituent particles that is different in case of crystalline as well as amorphous solids. अब second point of difference देखिए क्या होगा. Second point of difference, I can say melting point. Melting point. So as we know,
In case of crystalline solids, they melt at a definite temperature. That is why we can say in case of crystalline solid they possess sharp melting point. Means at a particular temperature they will be converted from solid form to liquid form. That is why they possess a sharp melting point. But suppose amorphous solids are taken. Then in case of amorphous solids, they melt over a long range of temperature. They melt over a long range of temperature. Means they does not possess sharp melting point, but they will melt over a long range of temperature. Suppose you are given rubber, then as you know, upon heating rubber, first that will become soft, then that will be converted into highly viscous liquid, and then finally that will be converted into liquid form. That is why we can say crystalline solids possess sharp melting point, but amorphous solids they melt over a long range of temperature. Just like I can consider third, heat of fusion. Heat of fusion. So in case of crystalline solids, heat of fusion that is definite. In case of crystalline solids, they possess a definite heat of fusion, but in case of amorphous solids, they does not possess definite heat of fusion is not definite. तो ये भी पॉइंट ऑफ डिफरेंस है. क्रिस्टलाइन सॉलिड्स possess a definite heat of fusion, but in case of amorphous solids they does not possess definite heat of fusion. Just like we can cut with a knife. In case of amorphous solids, suppose a cut is given with knife, then there is a smooth cut. But when amorphous solids are cut with a knife, then they will give a irregular cut. They give irregular cut with knife. This one is also the point of difference between crystalline and amorphous solids. Now it comes next difference, isotropy and anisotropy. Next point of difference is isotropy and anisotropy. So first of all, you must know what do you mean by isotropy, what do you mean by anisotropy. So suppose you are given a solid substance, maybe crystalline or maybe amorphous. Now in this solid substance, suppose physical properties are measured. Just like electrical conductivity, thermal expansion, refractive index, etc. Suppose you are given a solid substance, and in this solid substance, physical properties are measured into different directions. Then suppose if value of physical property in different directions comes out to be same in solids, then this one is called as isotropy, and solid that will be called as isotropic solid. Suppose a particular physical property is measured into different directions in a solid, and suppose value of a particular physical property comes out to be same in all the directions in the solid, then the solid will be called as isotropic, and this property that will be called as isotropy. And suppose in a solid substance, if a physical property is measured into different directions, and suppose value of that physical property comes out to be different into different directions, then this property is called as anisotropy, and solid that will be called as anisotropic solid. So keep in mind, your crystalline solids are anisotropic. Crystalline solids are anisotropic. Means in case of crystalline solids, when value of a particular physical property is measured into different directions, then value of that physical property comes out to be different in different directions. That is why I will say that crystalline solids are anisotropic in nature,
and this property of crystalline solid is called as anisotropy. But in case of amorphous solids, they are isotropic. Amorphous solids are isotropic. Means in case of amorphous solids, if value of a particular physical property is measured into different directions, then value of the physical property that comes out to be same in all the directions. That is why amorphous solids are isotropic and their property that will be called as isotropic. Now question comes, why this? जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ ले रहे, why crystalline solids are anisotropic in nature and amorphous solids are isotropic in nature. तो देखिए इसके लिए मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ. Consider a crystalline solid. Suppose you are given an ionic compound. And as you know, in case of ionic compound, constituents are the cations and anions. So suppose these are the different cations and anions. ये मान लीजिए मैंने सॉलिड के अंदर स्वयं क्या शो किया, कैटायंस एंड एनायंस. नाउ सपोज दिस वन इज ए क्रिस्टलाइन सॉलिड, मींस दिस वन इज ए आयनिक सॉलिड. Ionic solids comes into the category of crystalline solids. Now suppose in this crystalline solid I have to measure value of a physical property from this center. इसको मैंने सेंटर सेलेक्ट किया और इस सेंटर से मान लीजिए फिजिकल प्रॉपर्टीज की वैल्यू मेजर कर रहा हूं, एक पर्टिकुलर फिजिकल प्रॉपर्टी, दैट मे बी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, दैट मे बी थर्मल एक्सपेंशन और दैट कैन बी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. सो कीप इन माइंड फिजिकल प्रॉपर्टी ऑफ ए सॉलिड सब्सटेंस व्हेन मेजर्ड इनटू डिफरेंट डायरेक्शंस, then what will be the value of physical property? That will depend upon the nature of constituents which comes in the path. कि different directions के अंदर अगर physical property measure कर रहा हूँ और अगर मान लीजिए different directions के अंदर constituents different है तो physical property की value different आएगी. And supposing all the direction constituents are same, then value of physical property that will be same. तो देखिए जैसे मेरे पास ionic solid है, ये मेरे पास center है. अब मान लीजिए center से एक particular physical property की value measure कर रहा हूँ इस direction. डायरेक्शन मैंने ले लिया ए. सेकंड उसी वैल्यू फिजिकल प्रॉपर्टी को मेजर कर रहा हूं इस डायरेक्शन के अंदर. सपोज सेम फिजिकल प्रॉपर्टी दैट इज मेजर्ड इन दिस डायरेक्शन, इसको मैंने मान लिया डायरेक्शन y, एंड द सेम प्रॉपर्टी दैट इज मेजर्ड इन दिस डायरेक्शन, इसको मान लिया डायरेक्शन z. अब आप ये देखिए फ्रॉम दिस सेंटर if I am migrating in direction A, then all the particles which comes in the path they are the cations. Suppose same physical property that is measured into direction Y. तब आप ये देखिए पाथ में जो भी constituents सारे के anions हैं. और अगर मान लीजिए इस डायरेक्शन के अंदर आ रहा तो यहाँ पर देखिए अल्टरनेटली cation, anion, cation, anion आ रहे हैं. So it means in case of crystalline solids, when value of a particular physical property is measured into different directions, then in different direction as constituents which comes in the path they are different. That is why value of physical property that will come out to be different into different directions. That is why crystalline solids are anisotropic in nature. But suppose you are given an amorphous solid. मान लीजिए आपके पास amorphous solid है, जैसे मैंने आपको दे दिया PVC. Then in case of PVC, ये PVC. अब PVC में आप किसी भी डायरेक्शन के अंदर चले जाइए, you will get the same constituents. और अगर वहां से सेम constituent आएंगे, then value of physical property that will be same in all the directions. That is why amorphous solids are isotropic और आपका जो crystalline solid वो कैसा होता है, anisotropic in nature होता है. उसके बाद नेक्स्ट होता है cooling curves. Next point of difference between crystalline and amorphous solid is regarding the cooling curves. Cooling curves. So first of all you must know what are cooling curves. Cooling curves क्या होते हैं? तो देखिए cooling curve का मतलब क्या होता है?
a graph between temperature and time that will be called as cooling curve। अगर मान लीजिए टेम्परेचर और टाइम के बीच में ग्राफ प्लॉट कर देता हूं तो उसी को हम क्या बोल देते हैं, कूलिंग कर्व बोल देते हैं। नाउ कीप इन माइंड, इन केस ऑफ अमरफस सॉलिड्स they give smooth cooling curves। अगर मान लीजिए मेरे पास अमरफस सॉलिड है then they will possess a smooth cooling curve, but in case of crystalline solid their cooling curves they possess break points। cooling curves have break points। So it means in case of crystalline solids, they possess cooling curve with break points, but in case of amorphous solids, their cooling curves they are smooth। कैसे देखिए, अगर मान लीजिए मेरे पास क्रिस्टलाइन सॉलिड है और उस केस में अगर मैं कूलिंग कर्व लेना चाहूँ तो मैंने बताया कूलिंग कर्व क्या होता है, ग्राफ बिटवीन टेम्परेचर एंड टाइम। यहां पर मैंने लिया टेम्परेचर और यहां पर आप ले लीजिए टाइम। तो मान लीजिए मेरे पास कोई भी क्रिस्टलाइन सॉलिड उसका मोल्टन स्टेट है और अगर मान लीजिए मोल्टन स्टेट को मैं कूल कर रहा हूं तो क्या होगा, विद इंक्रीज इन टाइम जो टेम्परेचर होगा दैट विल शो डिक्रीज, क्योंकि मोल्टन मास उसको मैं कूल कर रहा हूं तो टेम्परेचर डेफिनेटली क्या होगा, डिक्रीज होगा। देखिए यहां पर जो कूलिंग कर होगा इस टाइप का है, एक कूलिंग कर्व ऑफ दिस टाइप है। ये मान लीजिए मेरे पास पॉइंट है ए, पॉइंट बी, पॉइंट सी, पॉइंट डी, तीन को बोलते हैं ब्रेक पॉइंट्स। यहाँ पर जो पॉइंट बी और सी होता है दैट इज कॉल्ड एज ब्रेक पॉइंट। मींस यहाँ पर टेम्परेचर क्या रहेगा, ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहेगा, तो क्या बोलते हैं ब्रेक पॉइंट्स। तो देखिए अगर मान लीजिए मैं ए से बी के अंदर आ रहा हूं तो ध्यान रखिए ए और बी के बीच आपके सब पास सब्सटेंस मोल्टन स्टेट में है, तो फिजिकल स्टेट क्या होगा इसका, लिक्विड होगा। पॉइंट बी है, यहाँ पर क्या होगा, सॉलिडिफिकेशन स्टार्ट्स। At point C, substance will be converted to solid form, means solidification that will be completed। तो इसका मतलब point C से D मेरे पास क्या होगा, solid substance। तो इसका मतलब point B whether solidification starts, point C whether solidification that will be completed। तो उस केस में मैं कहूंगा ये मेरे पास दो ब्रेक पॉइंट होंगे, एक होगा ब्रेक पॉइंट B और दूसरा पॉइंट होगा ब्रेक पॉइंट C होगा। तो मैं लिख देता हूं पॉइंट B सॉलिडिफिकेशन स्टार्ट्स, और आपको देखिए पॉइंट सी के ऊपर सॉलिडिफिकेशन क्या होगा, कंप्लीट होगा। तो ये ब्रेक पॉइंट होता है किसके अंदर, इन द कूलिंग कर्व ऑफ द क्रिस्टलाइन सॉलिड। और अगर मान लीजिए मेरे पास अमरफस सॉलिड है तो ध्यान रखिए अमरफस सॉलिड के अंदर जो भी कूलिंग कर्व होते हैं कंपैरेटिवली क्या होते हैं, स्मूथ होते हैं। कैसे देखिए, सिंपली सपोज इट इज टेम्परेचर और यहां पर मैंने लिया टाइम, उस केस में कूलिंग कर्व आपका इस तरह का। सो दिस वन इज द कूलिंग कर्व फॉर अमरफस सॉलिड विदाउट एनी ब्रेक पॉइंट, और यू कैन से दिस कूलिंग कर्व इज स्मूथ। एंड दिस वन इज द कूलिंग कर्व फॉर क्रिस्टलाइन सॉलिड व्हिच पोजेस ब्रेक पॉइंट्स, वन एट पॉइंट बी जहां पर सॉलिडिफिकेशन स्टार्ट होता है एंड वन एट पॉइंट सी जहां पर सॉलिडिफिकेशन क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। अब उसके बाद क्वेश्चन आता है, these are the point of differences between crystalline and amorphous solids। अब उसके बाद इसमें देखिए दो छोटे पॉइंट्स हैं। सबसे पहले मैं ले रहा हूं व्हाट आर क्रिस्टलाइट्स। व्हाट आर क्रिस्टलाइट्स, ध्यान रखिए अब तक हम पढ़ रहे थे क्रिस्टलाइन एंड दिस टर्म इज क्रिस्टलाइट। तो देखिए क्रिस्टलाइट्स क्या होते हैं, सपोज यू आर गिवन एन अमरफस सॉलिड, then as we know in case of amorphous solids they possess irregular arrangement of their constituent particles, but as we know in case of amorphous solids there may be small regions where the arrangement of the constituent particles that will be regular, and as we know if arrangement of the constituent particle is regular then that small portion of amorphous solid that will be crystalline in nature। तो इसका मतलब क्या हुआ, in case of amorphous solids there are small crystalline parts and these small crystalline parts of amorphous solids they are called as crystallites। तो crystallites क्या होते हैं, small crystalline parts
in amorphous solids. In case of amorphous solids, there are smaller crystalline parts, and these crystalline parts in case of amorphous solids they are called as crystallites. And also keep in mind, only crystalline solids are the true solids. कि सिर्फ क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं, ट्रू सॉलिड्स होते हैं. क्यों? क्योंकि जो अमरफस सॉलिड्स हैं, amorphous solids, they are considered to be highly supercooled liquids. That is why amorphous solids are called as pseudo solids. So keep in mind, only crystalline solids are the true solids, और जो amorphous solids होते हैं they are called as pseudo solids because they does not possess 100% properties of the solids. Now question comes कि how we can convert a crystalline solid into amorphous solid and how an amorphous solid can be converted into crystalline solid. तो इसके लिए देखिए कि as we know, only the difference between crystalline and amorphous solid is regarding the arrangement of their constituent particles. So for this, consider molten form of a substance. कि मान लीजिए आपके पास किसी भी सब्सटेंस का मोल्टन फॉर्म. नाउ if this one is cooled very slowly, then what happens? When molten form of a substance that is cooled very slowly, then constituent particles they will have sufficient time for the regular arrangement. So that will be crystalline solids. That will be a crystalline solid. क्योंकि जब मान लीजिए स्लोली कूल करता हूं, then constituent particles they will have sufficient time for their regular arrangement. That is why you will get a crystalline solid. But suppose this molten mass is cooled suddenly. अब मान लीजिए इसको मैं एकदम से कूल कर देता हूं, एकदम से फ्रीज कर देता हूं. Then what happens? Constituent particles they does not have sufficient time for regular arrangement. So when molten mass is suddenly cooled, then constituent particles they will be arranged irregularly. And as we know, if constituent particles are arranged irregular, then what will get? Then it will give a amorphous solid. Gives a amorphous solid. So keep in mind, a crystalline solid can be converted into amorphous and an amorphous can be converted into crystalline. कैसे? मान लीजिए मेरे पास कोई क्रिस्टलाइन सॉलिड है, उसको मेल्ट कर दीजिए एंड अलाउ द मोल्टन मास टू कूल सडनली. तो आप देखिए आपका क्रिस्टलाइन सॉलिड किसमें कन्वर्ट होगा? अमरफस सॉलिड के अंदर कन्वर्ट होगा. एंड सपोज यू आर गिवन एन अमरफस सॉलिड, फर्स्ट मेल्ट इट एंड देन अलाउ दिस मोल्टन मास टू कूल वेरी स्लोली. देन कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स दे विल बी अरेंज्ड रेगुलरली. तो उस केस में आप देखेंगे आपका अमरफस सॉलिड किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू क्रिस्टलाइन फॉर्म. जैसे मान लीजिए ले लेता हूं, ये देखिए quartz and silica glass. So keep in mind, quartz as well as silica glass, these are the forms of silica. दोनों क्या होते हैं? सिलिका के फॉर्म होते हैं. बट कीप इन माइंड, क्वार्ट्ज दैट इज द crystalline form of silica and silica glass, this one is amorphous form of silica. क्योंकि सिलिका को आप मेल्ट कर दीजिए और मोल्टन मास को अगर मान लीजिए आप स्लोली कूल करते हैं तो इसमें जो SiO4 माइनस टेट्राहेड्रल दे विल हैव रेगुलर अरेंजमेंट. और अगर मान लीजिए रेगुलर अरेंजमेंट होगा देन what that will give crystalline form of silica. And keep in mind, crystalline form of silica that is called as quartz. But when silica is first melted and then molten mass is cooled suddenly, then tetrahedra they will have irregular arrangement. So you get amorphous form of silica, and amorphous form of silica that is called as silica glass. Just like suppose a substance exists into different forms. मान लीजिए आपके पास एक ही substance है and suppose that exists into different forms at different conditions. Then existence of a substance into different forms at different conditions, that is called as polymorphism.
existence of a substance into different forms at different conditions is called as polymorphism. And different forms of the substance, they will be called as polymorphs. So existence of a substance into different forms at different conditions, this one is called as polymorphism. And different forms of the substance, they will be called as polymorphs. उसी सब्सटेंस में डिफरेंट फॉर्म्स होंगे, उसी को हम क्या कहेंगे, पॉलीमॉर्फ्स कहेंगे। अब उसके बाद एक छोटा सा टर्म और ले रहा हूं मैं, ये फॉर दिस पोज वी आर गिवन ए अमरफस सॉलिड। मान लीजिए मैंने आपको कोई भी अमरफस सॉलिड दिया, ठीक है। अब इस अमरफस सॉलिड को मान लीजिए मैं हीट कर देता हूं कि मान लीजिए दिस अमरफस सॉलिड इज हीटेड, तो उस केस में क्या होगा, if heated, then at a certain temperature, if heated, then at a certain temperature it may acquire crystalline nature. Suppose you are given a amorphous solid, this amorphous solid is heated, then upon heating at a particular temperature that may acquire the crystalline nature, ठीक है। और अगर मान लीजिए इस crystalline form को मैं कूल कर देता हूं, then upon cooling again this crystalline form that may be converted into amorphous form। इसका मतलब किसी भी amorphous solid को पहले मैंने हीट किया, so upon heating at a particular temperature that may acquire crystalline form, but again suppose this crystalline form that is cooled, then this crystalline form is again converted into amorphous form, so this property that is called as annealing, इसी प्रॉपर्टी को हम क्या बोल देते हैं, annealing, this property that will be called as annealing। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, व्हाट आर पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड्स। Polycrystalline solids, polycrystalline solids। तो देखिए पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड्स के अंदर मैंने जैसे आपको बताया था एल्यूमिनियम है, स्टील है, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड्स। तो देखिए पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड्स क्या होते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड्स दैट लाइज इन बिटवीन crystalline and amorphous solids। Structure of polycrystalline solids that lies in between crystalline and amorphous solid। अब देखिए इसमें है क्या कि polycrystalline solids they consist of a large number of smaller crystalline portions। जो भी polycrystalline solid होता है that will be made up of a large number of smaller crystalline portions, but these are as irregular, these है irregular। आप ध्यान रखिए, every small crystalline portion that will have regular arrangement of the constituent particles, पर जो डिफरेंट क्रिस्टलाइन पार्ट्स है, जो छोटे छोटे क्रिस्टलाइन पार्ट है, उनका अरेंजमेंट इरेगुलर हो सकता है। सो पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड्स दे कंसिस्ट ऑफ ए लार्ज नंबर ऑफ स्मॉलर क्रिस्टलाइन पोर्शंस एंड दीस स्मॉलर क्रिस्टलाइन पोर्शंस दे हैव इरेगुलर अरेंजमेंट ऑफ देम, सो सच सॉलिड्स दे विल बी कॉल्ड एज पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड। पॉली का मतलब मेनी, दे हैव मेनी क्रिस्टलाइन पार्ट्स, और जो क्रिस्टलाइन पार्ट है दे हैव इरेगुलर अरेंजमेंट, सो सच सॉलिड्स दे विल बी कॉल्ड एज पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड्स। अब उसके बाद ये हम डिस्कस करेंगे
classification of crystalline solids कि how crystalline solids are classified. Classification of crystalline solids. Classification of crystalline solids. तो देखिए तो सभी को पता है क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होता है, बिल्कुल सिंपल सा क्या होगा क्रिस्टलाइन सॉलिड द सॉलिड्स व्हिच हैव रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ द कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स दे आर कॉल्ड एज क्रिस्टलाइन सॉलिड्स. नाउ क्रिस्टलाइन सॉलिड्स आर डिवाइडेड इनटू डिफरेंट कैटेगरीज बट क्वेश्चन कम्स व्हाट इज द क्राइटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन. सो कीप इन माइंड क्रिस्टलाइन सॉलिड्स आर क्लासिफाइड ऑन द basis of nature of constituents and attractive forces between them. Attractive forces between them. What is the nature of constituent particles? Whether these are the atoms, these are the ions, or these are the molecules. And what is the nature of attractive forces between these constituent particles? Solids, crystalline solids are divided into different categories. तो देखो कौन-कौन सी कैटेगरी होती हैं? There are following types. First one, ionic solids. The first type of crystalline solid, this one is the ionic solid. अब देखिए ionic solid क्या होते हैं? कि the solids in which cations and anions they are held together by electrostatic forces of attraction. They will be called as ionic solids. So it means here ions, cations and anions are held together by ionic bond. They will be called as ionic solid. For example, sodium chloride, potassium chloride, barium sulfate, etc. These are the ionic solid. And what are the characteristics of ionic solid? You know very well. In case of ionic solids, they possess higher melting point. Just like in case of ionic solids, they are good conductor of electricity, either in the molten state or in the form of the aqueous solution. कि aqueous solution है molten state के अंदर क्या होते हैं? Good conductor of electricity होते हैं. Just like they are soluble in case of polar solvents. कि mostly जो ionic compounds होते हैं, they are soluble in case of polar solvents, just like water. Second one are the molecular solvents. Molecular solvents. अब देखिए molecular solids क्या होते हैं? कि the solids in which constituent particles are molecules and these molecules are held together either by weak van der Waals force of attraction or by dipole-dipole interactions or by hydrogen bonds. They will be called as molecular solids. Now, depending on whether the molecules are held together by weak van der Waals force of attraction or they are held together by dipole-dipole interactions or they are held together by hydrogen bond. Molecular solids they are also divided into different categories. कौन-कौन से सबसे पहले होते हैं? First one, non-polar molecular solids. For example, solid hydrogen, solid chlorine, solid methane. These are the non-polar molecular solids. अब देखिए क्या होता है non-polar molecular solid? कि the solids in which non-polar molecules they are held together by weak van der Waals force of attraction, they will be called as non-polar molecular solids. Now in general they are soft, they possess low value melting point, boiling points, just like they are non-conductor of electricity. जो constituent तो इसके अंदर molecules होते हैं, that is why they are non-conductor of electricity. Second आते हैं इसके अंदर polar molecular solids. Polar molecular solids. For example, solid sulfur dioxide, solid HCl. अब आप देखिए polar molecular solids क्या हो गए? कि those solids in which polar molecules are held together by dipole-dipole interactions, they will be called as polar molecular solids. और थर्ड कैटेगरी में आते हैं
हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स। अब देखिए हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स क्या होते हैं? दोज मॉलिक्यूलर सॉलिड्स इन विच मॉलिक्यूल्स आर हेल्ड टुगेदर बाय हाइड्रोजन बॉन्ड्स, कि जिस सॉलिड के अंदर कंस्टिट्यूएंट मॉलिक्यूल्स है, बट इन दीज मॉलिक्यूल्स कीप इन माइंड ए हाइड्रोजन एटम मस्ट बी अटैच्ड विद ए हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, कि हाइड्रोजन एटम है दैट मस्ट बी अटैच्ड आइदर विद फ्लोरीन और विद ऑक्सीजन और विद नाइट्रोजन. So the solids in which molecules are held together by hydrogen bond, they will be called as hydrogen bonded molecular solids. For example, solid water, simply I can say ice. एक किस टाइप का सॉलिड होता है? हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड, जस्ट लाइक सॉलिड हाइड्रोजन फ्लोराइड, जस्ट लाइक आई कैन सॉलिड अमोनिया. ये सभी किस कैटेगरी के अंदर आते हैं? हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स के अंदर. सो कीप इन माइंड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स दे कैन बी थ्री टाइप्स, नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स, पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स, और तीसरे कौन से होते हैं? हाइड्रोजन बॉन्डेड मॉलिक्यूलर सॉलिड्स होते हैं. अब उसके बाद थर्ड कैटेगरी आती है कोवलेंट सॉलिड्स. थर्ड कैटेगरी ऑफ सॉलिड दैट इज द कोवलेंट सॉलिड्स. कोवलेंट सॉलिड्स. अब देखिए कोवलेंट सॉलिड्स क्या है? कोवलेंट सॉलिड्स क्या होते हैं? सॉलिड्स in which non-metal atoms are held together by covalent bonds. So in case of covalent solids, non-metal atoms are held by covalent. And keep in mind, जैसे यहां पर देखिए आप डायमंड है, ग्रेफाइट है, सिलिकॉन कार्बाइड है, सभी किस कैटेगरी के अंदर आते हैं? कोवलेंट सॉलिड्स के अंदर आते हैं. सो कीप इन माइंड इन केस ऑफ कोवलेंट सॉलिड नॉन मेटल एटम दे विल बी हेल्ड टुगेदर बाय कोवलेंट बॉन्ड. एंड कीप इन माइंड हियर नेटवर्क ऑफ कोवलेंट बॉन्ड्स विल बी फॉर्म्ड, means extended network of covalent bonds will be formed. That is why covalent solids are also called as network solids, because they possess a network of covalent bonds. That is why covalent solids are also called as network solids. Now in case of covalent solids in general they are hard, they are brittle, they are bad conductor of electricity. तो उसमें एक exception होता है. जैसे मान लीजिए मैं ग्रेफाइट लेता हूँ, then graphite is good conductor of electricity. Good conductor of electricity. ये एक exception case होता है. In general, covalent solids are bad conductor of electricity, but in case of covalent solids, graphite, that is an exceptional case. This one is good conductor of electricity. Why? Because as we know, in case of graphite, carbon atom undergoes sp2 hybridization. जैसे मान लीजिए मैं डायमंड लेता हूं, तो डायमंड के केस में आपको याद होगा कार्बन एटम undergoes sp3 hybridization, but in case of graphite carbon atom undergoes sp2 hybridization, and due to sp2 hybridization here every carbon that will possess one free electron. इसका मतलब in case of graphite carbon atom possess free electrons, and due to the presence of free electrons graphite is good conductor of electricity. But keep in mind diamond is bad conductor of electricity, क्योंकि आपको याद होगा in case of diamond कार्बन एटम अंडरगोज sp3 हाइब्रिडाइजेशन. जैसे मान लीजिए कार्बन एटम है sp3 hybridization. That is why every carbon atom that will be connected with four other carbons, and you will get a extension of tetrahedra. जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने एक tetrahedra रखा. Now just like this carbon atom that will be attached with four other carbon atom. तो इसका environment एक तो इस कार्बन एटम के साथ attached है, सेकंड में ये दिखा रहा हूँ, थर्ड ये और फोर्थ ये. तो देखिए मेरे पास एक और टेट्राहेड्रन. अब इसी तरह से मान लीजिए मैं और आगे जाना चाहूँ, तो आप देखिए हर कार्बन एटम है उसका अरेंजमेंट कैसा होता है? टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट होता है.
every carbon atom that possesses the tetrahedral arrangement. So it means in diamond every carbon atom is bonded with 4 other carbon atoms. That is why all the electrons of carbon atom are utilized for bond formation. That is why in case of diamond no free electrons are there. And if free electrons are not there, then diamond is bad conductor of electricity, but graphite that is good conductor of electricity. Now next it comes the metallic solids. Next it comes the metallic solids. मेटेलिक सॉलिड्स. अब देखिए मेटेलिक सॉलिड्स क्या होते हैं. ये जो मेटल्स है, these are the examples of metallic solids. तो पहले आपको ये पता होना चाहिए what are metal, metallic bonds. Metallic bonds. So to explain the nature of metallic bond, electron C model was given. अब देखिए इलेक्ट्रॉन सी मॉडल के अकॉर्डिंग क्या है. सिंपली कंसीडर ए मेटल. सपोज यू आर गिवन ए मेटल. इन दिस मेटल दीज आर द मेटल एटम्स. नाउ एज यू नो, इन केस ऑफ मेटल्स दे possess low value of ionization enthalpy, and as we know, due to low value of ionization enthalpy, metal atoms they can lose the electrons easily. तो देखिए ये मान लीजिए मेरे पास क्रिस्टल है alkali metal का. Then as we know, every alkali metal atom that can lose one electron. And after the loss of one electron, every metal atom that will be converted into cation. हर मेटल एटम किसमें कन्वर्ट होगा? कैटायन. इसी तरह से मान लीजिए मेरे पास क्रिस्टल है एल्कलाइन अर्थ मेटल का. देन इन दैट केस एवरी मेटल एटम कैन लूज 2 इलेक्ट्रॉन्स. इसका मतलब इन केस ऑफ मेटल्स ड्यू टू लो वैल्यू ऑफ आयनाइजेशन एंथैल्पी दे कैन लूज द इलेक्ट्रॉन्स इजीली. सो इन एवरी metal atom loses equal number of electrons, and they will form a gathering of electrons, and this gathering of electron that is called as electron C. कि किसी भी मेटल के अंदर इलेक्ट्रॉन की गैदरिंग होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन सी बोलते हैं. एंड एज वी नो, इलेक्ट्रॉन सी दैट विल पोजेस द नेगेटिव चार्ज, और कैटायंस के ऊपर चार्ज कैसा है? पॉजिटिव. एंड एज वी नो, आफ्टर द लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन every metal that will be converted into cation, and these cations are called as kernels. These are cations which are formed by metal atoms after the loss of electron. They are called as kernels. और ये इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसको हम क्या बोल देते हैं? मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स, because these electrons are free for the moment. That is why these are called as mobile electrons. So it means in a metal there are mutual attractive forces between kernels and mobile electrons. जो kernel का positive field है, electron का negative field है. So mutual attractive forces are created between kernels and mobile electrons. And keep in mind, these mutual attractive forces between kernel and mobile electrons, they are called as metallic bond. ये किसी metal के अंदर kernels और mobile electrons के बीच जो mutual attractive forces होती है, उसे हम क्या बोलते हैं? metallic bond बोलते हैं. इसका मतलब metallic solids क्या होंगे? The solids in which ions are held together in the sea of electrons, they will be called as metallic solids. अब देखिए metallic solids के अंदर characteristics क्या होती है? What are the characteristics? What are the characteristics या properties of solids? What are the characteristics of solids? So ये क्या क्या characteristics होती है solids के अंदर? One, solids they are in general hard. Exceptions are there, but in general solids are hard. They possess high value melting point. They are good conductor of heat. They are good conductor of electricity. Metals are ductile in nature. Metals are malleable in nature, and they also possess metallic luster.
जैसे हर मेटल के अंदर चमक होती है, इसको क्या बोलते हैं, मेटलिक लस्टर बोलते हैं. So these are the characteristic properties of solid, metallic, solid. So keep in mind, in general, solids first they are classified on the basis of the arrangement of constituents. They may be crystalline, they may be amorphous, or they may be polycrystalline. Second, now crystalline solids are further classified into different categories. On what basis? On the basis of the nature of constituent particles and attractive forces in between them. So depending upon this, crystalline solids are classified as ionic solids, molecular solids, covalent solids, और last कौन से होते हैं, metallic solids होते हैं. So this is the theoretical portion. Try to solve the question based on this. Go through the topic, और उसके बाद इसमें जो भी क्वेश्चन आपके असाइनमेंट्स के अंदर है, मॉड्यूल के अंदर है, try to solve them. Okay, students.